tanto querer. No es más que un hasta luego, no es más que un breve adiós. Muy pronto y junto al fuego nos reunirá el Señor. El Dios, Señor, que nos protege y nos va a bendecir. Seguro que otra noche nos volverá a reunir. No es más que un hasta luego, no es más que un breve adiós. Muy pronto junto al fuego nos reunirá el Señor. Con nuestras manos enlazadas en torno al calor, formemos esta noche un círculo de amor. No es más que un hasta luego, no es más que un breve adiós. Muy pronto junto al fuego nos reunirá el Señor. Señor, enséñame a hacer que le dé la mano con mi mano izquierda para que vaya pasando hacia la derecha de ustedes, recordando el saludo que nos enseñó Baden Powell entre los scouts, el saludo de la mano izquierda. No es más que un hasta luego, no es más que un breve adiós. Muy pronto junto al fuego nos reunirá el Señor. Señor, enséñame a ser generoso, a servirte como lo mereces, a dar sin medida, a combatir sin temor a que me hieran, a trabajar sin descanso y a no buscar más recompensa que el saber que hago tu santa voluntad. Así sea. No es más que un hasta luego, no es más que un breve adiós. Muy pronto junto al fuego nos reunirá el Señor. Ya va a ser el saludo, no ha llegado. Va por telégrafo. Va por telégrafo cuando llega. Va por WhatsApp. Sí, ¿verdad? WhatsApp. Se cayó WhatsApp otra vez. Se fue el sol del monte, del valle, del cielo. Todo es paz, a dormir. Dios aquí está. Ahora nos damos la vuelta para deshacer el...